O aradaki mesafeyi istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Azalmış mı? Ya içine yayıldı ya buraya. İçine en az bir 100-150 gram mürekkep girmek lazım. Az demek istedim. Rahat yapabilir. İşi bittikten sonra nasıl olsa kullanıyorsunuz boyaya göre. Belki kullanabiliyorsunuz. Biraz büyümüş sanki. Biraz daha ileri gitmesin. Bak tam yazı ortalı değil. O yüzden biraz daha pipeti ileri almak lazım. İşte baktın yazı biraz çarpık duruyor. Şuradan hemen hassas ayarları gösterdin mi? Şu İki çarpıtma tane ayarları. kontrolü açtığımız zaman sağa sola çekebiliyoruz. Çarpıtmayı da göster. Yazı düzgün mü? Düzgün gibi duruyor mu? Bir bakayım. Bana pek belli olmuyor. Şuradan daha güzel gözüküyor. Hafif çarp. Onu da. Yazı hafif çarpık olduğu zaman o çarpıtmayı Buradan oradan yap. bir taraf açık, bir tarafı kapattığınız zaman çarpıp burada alabilirsiniz. Öyle iyi. Günde kaç tane basıyorduk bundan İlhami? Abi bundan bayağı seri gidiyor ya. Hızlı gidiyor değil mi? Yani Peki bunları konveyöre koymadan... bunu konveyöre koyarsak abi zaten konveyörde kurması gerekiyor. Direkt üst üste düşünce Bozuluyor mu? bir şey yapabilir. Uçları değerse birbirine bozulabilir. Ha, konveyörde Yok yani şeyde hızlı da kuruyor abi ya. Yani Hızlı bozulmayabilirler. direkt şeyin içine atmıyor muyduk bunları kutunun içine? Ufak tefek şeyler olsa birbirine dokunsa problem olmaz herhalde değil mi? Sonuçta çok hassas değilse, hani kuruması açısından diyorum. Direkt bir kolyeyi hemen yanınızda doldurursanız. şey olmazsa tabii, dağılmazsa yazı boya